Ni sa bula vinaka tale, ni bula vinaka tale na wekada, ni sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Tou via kila cava o ni a weekend tu i vei na weekend sa oti? Mo ni, mo sa weekend tale vei, mo sa weekend tale. Sega, au taroga na cava o, baleta o keda vaqo ni Moniti vaqo da dau veitarotarogi. Au na noqu bula taucoko, dua na siga cavi au ni cakacaka na siga Moniti. Baleta? Baleta na weekend, na levu ni ka da vagunuva, na levu ni ka da vakania. Qai yacova mai na siga Moniti, au noqu yadra mai na mataka lailai nikua, au voleka sara mo sa qiri mai vei iko, mo sa, mo. Kakua ni dau vamanamana na vosa qori ni lazy day na siga Moniti. Kakua ni dau vamanamana. Qori biu tu ga na noda vakasama. Kevaka vei iko o sema tiko mai na yakavi nikua, o dau vamanamana tiko ni siga ca ni cakacaka na siga Moniti, baleta vu ni kana voro mai na siga nanoa, rogoca. Mitini. Au na siga Moniti, mo qai dau yadra mai vaqo, o, na wawale keda na weekend, se tarai keda tu. Na wawale ni cava soti ya? Na wawale gona ni na vanua da vaqaiva tu. Oh, okay. Siga Vakarauwai. Siga Vakarauwai ga ko noqu suku ga kena 12. Io. Au qai kidacala, sa kele dua na motoka i liu. Au sa vodo sara yani. Sa tukuna sara vei au o draiva. E lesu tagane? Na tagane. Oi, okay. Keitou sa vodo vua na motoka. Sa tukuna sara o koya, tou gole mada i Narara mai Saraswati Primary School. Au sa vaka sara qo, na cava lai caka i Soka. Cava lai caka i Saraswati? Tou lai qito mada. Qo me keitou lai qito soka qo. Oi! Io. Dau tiko na nodra sotasota o ira na vakatu o ira na oldies, e? Suva Combine, Suva Martyrs, ira na veterans. Qo ira na sa ma qito soka oti, nodra yabaki ni bula tiko na 40 lako cake. Oi, kemudou ya? Io. Qo, me keitou lai qitotaka dua na timi qo na yacana tiko na Suva Masters. O, tu dua na digidigi dua na cakava kemuni, na qito sauli vua qito qori. Keitou sa gole yani, io, au coba tu ga dua na canvas, dua na sitokini, vata kei na dua na three quarter, dua na singileti. Oi. Au sa gole yani, au noqu nanuma kece, au meu gole tiko na ilakolako qo, meu gole ga meu lai sarasara qito. Right. Au sa yaco yani vua na koronivuli qo mai Saraswati Primary. Sa raici ni sa oso tu na tamata. O, daru bati sauka, o kedaru na veitacini. Batini rara. Vata kei na batini gaunisala. Ni kila ni nodra qito ira na wekada na vasu na qito qo. Sa kelekele tu na motoka. Keitou sa sobu sara. Sa sobu sara, au lai duri tu ga e isai neitou draiva, ko draiva toka neitou motoka. Au raici koya ni sa veisau, e. Sa coba nona shin pad, sa coba nona boot na sitokini. Sa ratou ia sara. Sa tekivu meu vakauqeti. Sa ratou ia sara mo ratou vei au. Hey, Mike, have a change, change. Totalo. O neitou kavetani tiko, dua na gone ni Idia tiko mai Nakasi. Have a change, change. Au vaqo, change for what? No, you have to play. Okay. Au sa vaka sara qo, au sa vaka sara qo, au vei iratou, raica. O yau noqu bula, na qito qo se bera vakadua niu qitotaka noqu bula taucoko. Au sega tale ga ni kila na kena lawa. Sa ratou sa viri sara ga mai. Tara nomu headgear. Vata kei na kena ikarua. Au sega tu ni fit. Meu bau tereni tu mada ga. Bau vababa tu na matamata. Sa tukuna o ratou, hey, you play goalkeeper. Oh, set. You'll play, sa soli sara. Sa soli sara vei au na tarausese ni goalkeeper, na kena jersey liga balavu. Io. Ia, qai dau. Vakanaba se sega? Vakanaba. Okay, daru sa coba tu na, coba tiko ga na sau qo e daligaqu. Oi, nomu sa coba tale na headset. Coba tiko na mama. Coba tiko na mama qo, coba tiko na kaloko, daru sini vaka shin pad. Sa daru lade sara ga ni loma. Lade. Oi, coba tu ga na ka kece. Io, oti sa. E cava e kena lawa me dau luva? Io, sa uvuca na nona sica o referee, tukuna o koya vei au, boso, if you want to play, you have to take out your ring, you have to take off your watch, you have to take out the earring, the, ko na band qo me luva, ka taucoko. Kena ibalebale daru qai lade tu e loma ni rara, daru sa dawai sara tu ga. Baleta na ka kecekece qo, rawa ni vakavuna na mavoa, loma ni. Okay, right. Io. Oti au sa qai luvata na mama, luvata na kaloko, luvata na band qo, lako mai tuba. Au sa dara sara na rua na shin pad sa soli mai vei au. Io. Coba vata kei na sitokini balavu. Na sau qo coba tiko, dau dredre tiko ni luva na sau qo. O, ka qo me luvata na diga. Au sa lade yani e loma ni rara. Io. A katuba tiko na qito, sa kidacala, sa uvuca tale o referee na qito. Prr! Na qito. A dusia au sara ga mo ref. Io. Boso. Come here. Come here, come here, come here. Very naughty. I already told you to take off the earrings. Au vaqo, au sa tukuna sara vei koya ni dredre tiko ni luva. Oi, oi, ko sa biuta tu na matamata, sa liqi tu i loma, o kipa. Au sa, qo sa veisautaki tale qo. Oi. Sa tukuna tale vei au me sa kipa dua na bogi ni dia, o yau meu sa qito up front. O, misi vakadua na vanua tu. Au sa qai tukuna vei koya, vakacava meu sa tape-taka ga, meu tape-taka ga na daliga qo, me ubia ga na tukuna o koya, sega, you have to take it off. If not, I'm gonna give you one yellow card right now. Au sa qai gole mai tuba, sa qai mai, sega ni rawa ni vaqo. Sa qai mai luva, sa qai qito. Vakadua noqu bula. Me vaya au tukuna vei iratou, see, OHS qo, au na sega ni qito kevaka meu sega noqu headgear. Meu na va headgear. Au qai kidacala sa pasi dua na carrier. Pasi tu ga gunu sara sa kaci, wa! Makra dua, fa! Lako! Dua na carrier beka i dua na koro sobu i ra i. Me vaya au kaila vaka ni, e paisa mai, e paisa, laini tiko qo. Vakadua noqu bula, meu qai qito soka. Vaka na dua na ra, me caka, me tiko sara ga o referee, caka sara na kena lawa dina. Io, keitou qai lusi. O, mosi vei au qori tua, mosi. Io, vakavinavinaka ni o a bau lai vakaitavi tu na dua na qito, but sa levu ga na gauna da dabe tu ga, da gunu yaqona, sega tu na vakakoya. Au vakavinavinakataki iratou na gone ni Idia ni ratou vakatara mo qito, mo bau rawa tu mada ga ni yavala. Au buno vinaka sara ga. Na siga Vakarauwai ya, ni mai cava na qito. Na sotasota ni vei ira na vakatoka me oldies, e? Io, sota na vanua ni dau buno kina vaka na I taci, dua na taro vakadomobula sara sa. Sega, au taroga. Vinaka na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers.